Oh, alis itu. Mau ke pangkalan bersama Paroy. Audien kan. Aduh ampun, panas ya deh, panas baran. Kilo itu mah anu 5 meteran mah digulung we teh kudu make. Naon? Heeh, teh kudu make CNP. Soalnya lemar deh. Itu berji wah. Kilo Oh. Terserah 5 teman. meteran. Dibanca lupa. Teh semeanya aja teh SMK. Oh, 4 gitu. Seri kan ngirimkeun ka mana dah?